Sono diventato Peppa Pig Cioè ma sono completamente uguale Non sono tipo simile a Piggy Però insomma sono Peppa Il maialo Ragazzi come avete capito Oggi mi vestirò da Peppa Pig Per giocare a Roblox Piggy E si dicevo che farò spaventare un sacco di persone Penseranno sarò la vera Piggy O forse sapranno subito che sono un falso Ora non solo dovrò fuggire da Piggy Dovrò far finta di essere io Piggy Inception Sono prontissimo vai play this game Sono Piggy Sono Peppa Piggy Sono io Ha visto Già subito ha pensato Adesso l'ha capito però stavo scappando Però ha funzionato Signor cicciottello Hai visto che sono io Piggy E mi stavo scappando Appena sono entrato subito Dove sono gli altri Dove sono gli altri Sono Piggy No Allora no Piggy contro Piggy Chi vincerà Il Piggy falso Sono io e me lo Piggy Ok Forse no Scusami Non parliamo più va bene Perché segui me Ho capito che sono un falso Piggy Ma non devi essere così crudele Aiuto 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 Io volevo fare un video in cui spaventavo la gente E già ha funzionato Serio Mi serve la chiave per questo La chiave verde Dammi la chiave verde Ci penso io Aia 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 Signor chef Salve chef Vitellone al vapore La prendo io la chiave che serve per Non so che cosa Questa la chiave viola La chiave viola Mi serve la chiave viola Sono diventato Senti Chef Io ho un mattarello Vabbè Ma facciamo così Facciamo così Questa la posso Prendiamo la plank E andiamo a mettergli la plank Dai Ho presa io la plank Ragazzi Non vi preoccupate L'ha presa Piggy la plank Ora ci penso io Aiuto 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 Oh mio dio Oh mio dio No Lo chef è morto Ha fatto una strapazzata di uova Lo prendo io lo spara bolle Amuri Aspetta Prima di prendere lo spara bolle Prendi questo Signore Ciao Lorenzo Ma come Mi conoscono Lo scopo È quello di seguire quello che ti dico io Signor Matti Va bene Non mi ricordo più che cosa ho preso Cicciottello Ho preso una cosa Vediamo che cos'è Ah Lo spara bolle Giusto Adesso faccio come Star Trek Vai Spara ste bolle Sì Ho preso il codice Ok Ho il codice Ho il codice ragazzi Tu Non hai visto Aspetta ragazzi Ma Mi è andato A FK Non è nel computer Quindi Ah Ah Posso fregarlo Perché non facevo una porchetta Eh Una porchetta di te Piggy Non me Ah Ah Facemi le cosciotte Sì c'ho il codice C'ho il codice Matti ma che vuoi Matti Allora Un è andato Se avete magari una chiave Oh lord signor Potremmo uscire di qua Ci siamo Faccio tutto io Siamo a do Bravo Tu genio La chiave è argentata E siamo a posto Abbiamo vinto Evviva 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 Aiuto Io so come entrare So come entrare E perdere quella chiave Sarà mia Ok Ok Sono dentro Devo fare Il modo che non mi vede E la È appostata Non mi avrei mai Mai Ti ho detto mai Lo sa Lo sa Si è messa davanti Noo T'ammazzo T'ammazzo L'abbiamo perso Vabbaglio Tutto bene Qualche finisce Comunque Ha funzionato Ci riproviamo Eccomi Eccomi La gente non sa Che io Non sono pighi Voglio ammazzare tutti Voglio rendere tutti Dei panini Voglio insegnarli tutti Come si fa Guardate Pensano che sia Vai Tipo Muori Muori Ti uccido Scappa Scappa È scappato È scappato È scappato davvero Uccidiamo Ti uccido Sono la vera pig Abbi paura Abbi Guarda Sono pighi Ma valli indietro Sono io La vera pig Scappa Guarda come corre Guarda come corre Scappa Prova a scappare Questa è una nube Si capisce Penso che io sono pighi Ok ora forse l'ha capito Ora forse l'ha capito Ora forse l'ha capito L'ha capito che non sono quello vero Però quella l'ha capito Che non sono quello vero Scusi No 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 Voglio essere uguale a te Ti prego Voglio essere un tu segua Ma mi ha lasciato perdere Ah perché lei pensa Che io sia così stupido Na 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 Sono dietro di te Giro giro tondo Quanto è bello il mondo Non mi vedrei mai Na na No non mi scappi signore Mi te l'avevo detto Ah sono io pighi Scappatene Ciao Ciao Scappatene Non ho capito se quella sta correndo Questo sta correndo per me Pighi vs pighi Esatto Esatto La chiave argento Ma sono diventato un pro Su sto gioco Anche se sono Io L'artagonista Mi sbagliare Tutti Non mai sto diventato un pro Di sto gioco No Ok Aperto Mi serve solo il martello Che significa Ho vinto Ho vinto Puoi mettere tutte le trappole che vuoi Tanto io vinco Sono diventato una porchetta Ma quanto è bello questo personaggio Vabbè dai ve la do io un'altra porchetta Su via Forza Io sono Peppa la porchetta Avete fame? Avete bisogno di tante energie? Venite da Peppa la porchetta Mangiatemi Forza Guaro Mangiami Mangiate Ma l'ha capito Sono Aaaaa Aaaaa Non l'ha capito L'ha capito Non la stava capendo però Non lo stava capendo Certo poi Estranamente Ma ha visto all'interno di un panino Ha pensato subito alla porchetta E quindi Ha voglia tanto di mangiarmi Mi vuole mangiare ragazzi Ragazzi mi vuole mangiare Devo scappare Guardate se viene da me Vuole mangiarmi Vuole venire a mangiarmi Oh Meno male Gli è passata la fame No Ok Forza la fame non gliela è passata Forse mi vuole ancora cipare Proprio si vuole cipare di me ragazzi Senti Ma perché anzi che mangiare la porchetta Non ti mangi un po' di frutta Che è proprio a destra Non ha Non contro di Ma perché? Ragazzi Gli è passata di nuovo la fame Questa Peppa Questa Peppa Ma Questa Peppa Diciamo che È un pochino Golosona Vero Peppa Peppina A porcellina No Un altro è deceduto Ma pure Peppa è deceduto Ok poi Si è rivisciuta Ehm Signorina Peppa Senti Non sono commestibile Sono carne e ossa Carne di maiale e ossa Senti io prendo questo ingranaggio Se avete un modo Per aprire La porta Della cosa Dell'ingranaggio Io magari Metto questo bello Ingranaggio dentro No? Così evitiamo Di morire Va bene? D'accordo? C'è una plank La plank è importante Terminò la plank Ci pensa Peppa La porchetta A completare il game Non vi preoccupate Aiuto Forse ok Non ci penso io Non ci penso io Forse Forse un'altra volta Devo cercare un modo Per scappare Devo cercare un modo Per fuggire Guardate come mi segue Bravo Guaro Distraila Distraila Faccio tutto io Faccio tutto io Ho messo la plank La situa è troppo seria La situa è troppo seria Non possiamo fare nulla Perché non abbiamo Una cosa indispensabile Allora sentite Se Non mi fre Non mi mangerai Guarda C'è una bella pizza C'è una bella pizza Perché non mangi la pizza? Perché Chi ha la chiave rossa? Vi voglio sapere Chi è Quello Che c'è la chiave rossa Ah Peppa La vuoi una banana? Non la porchetta La banana Vabbè La banana Non seguire me Segui l'altro No E tu altro Non seguire me Se lo uccide me Non vabbè Perché devo soffrire così? Ok Devo farla salire Adie Dai ho la chiave Per mettere gli inghenacci Siete pronti ragazzi? Sì signor capitano Devi tornare Ad essere vegetariana Peppa Amoni Manco la chiave Ragazzi Manco una chiave Chi ha un ingranaggio Da mettere Lo metta Non abbia paura Oddio No No Me la son vista brutta Me la son vista brutta Sei un grande Lorenz Tutte Tutta la lobby Mi conosce Tutta la lobby Mi conosce Tutte mi conosce Ragazzi Tutti Ormai Si complita This game Ah Quello muore E io scappo Io fungo Elisa Vcf Non seguire me Non si segui me Non riesco Ad andare No si segui Stiamo facendo Giro giro Tanto quante pelle Il mondo E io ho bisogno Di andare Nel basement Ok Ok Ce l'abbiamo Ho un altro Ingrana Sai che sono qua Vero Sai che sono qua Oh Porchia Miseria Ho il codice Il codice Ho il codice Quella sta scendendo Quella sta scendendo È scesa John italiano Cioè Stanno intanto Tutti quelli Che mi conoscono Io sto per morire Ma te Ma io sono Più veloce Di Peppa Peppa Porchetta Oh Questo game È troppo bello È troppo interessante Sono morto Sono mortissimo Oh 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 Dump Dai che sto game Lo vinciamo Manca una chiave 16 secondi 16 secondi 12 11 10 Abbiamo perso Ah no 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 Tocca a me Tocca a me Tocca a me Abbiamo perso No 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 Ok ragazzi Io direi che il video di oggi Lo posso anche concludere Qua È stato bello Fare Il panino Con la Porchetta E nulla Mi raccomando Iscrivetevi al canale Se non l'avete ancora fatto Lasciate un sacco di pollicini in su E noi ci vediamo Ad un prossimo video E Ciao E' Ciao Grazie a tutti.